Hai, selamat betemu sereta selamat malam bala madik. Aram meh kitai neruska tampung jerita kitai ba tusun kepenudi. Sebedau aku neruska jerita kitai, barang sapa ke bisi sangkai ba ruai tu tang bedau subscribe, tekan meh butang subscribe pia mega anang enda ingat nekan butang like. Komen sereta share video tanda kita rindu ke jerita ke debai pansut ke ruai. Pia mega kita tau nekan butai luching sema ku bisi mansut ke jerita ba sebarang maya kita enda tinggal jerita ari ruai tu. Aram meh kitai sama-sama meda video intro ari ruai Kumang Channel. Tau diambi nyadika lalau enggau singkang kaki bejalai laban dunya ukai semina diuan mensia enggau jelu tang antu mega. Ku meri tabi basa nyadi aku datai baru deka ngerendutka kitai leman macham jerita pansut ke ruai kitai ngambika bisi nyadika aya mata Pemerindang puang ba tangkai ati keruan lintan asi wai madik. Uji utai bukai aku nadai wai deka dipedua enggau kita ti bisi bekechama ba sebelah ruai. Enda berasai Malang penyu berinsur bujang tubuh iya chukup tinggi sereta kering. Penyigat iya mega nadai alai enu mantah. Iya chukup dikerindu sida serumah laban ngembuan budi enggau basa ti chukup tinggi. Iya mega bansa kelempung tulang. Tiap kali bisi pengawa ne ngira berami tauka ngintu pemarai, Malang enda kala enda nyaup sida serumah dikena ngelempungka agi pengawa sida. Lebuh Malang manggai umur 18 taun, dia deh apai seduai indai Malang beterus terang madah ke sapa tudah iya ti ke bendar. Nyau sesikuk indai iya nusi sambil ngenatka ati ti balat sinu. Ati iya chukup irau sereta nangi enggai ke Malang nyida sereta enda ulih nerima iya semina anak iru. Apai, indai, enda ibuh seduai madah ka aku sapa apai enggau indai ada aku. Tejuk ka aja aku enda nemu. Ba aku, seduai meh apai enggau indai aku datai ke jemah ila. Nadai dua, nadai tiga, semina seduai. Seduai udah ngemesaika aku enggau penuh kasih, sayau sereta penyiru. Nya pen udah umas ba aku. Terima kasih apai indai laban udah ngambi aku nyadika anak seduai. Terima kasih, ku Malang bejaku sambil merap apai enggau indai iya. Dalam ati iya, enggai badu-badu madahka diri chukup benasip diempu ujih seduai iya menti. Pulai baru ngagai malam nyengai tu rumah ujih enggau bini iya, Menti tauka indai Malang. Dalam sapat, ati Malang enggai badu-badu berasai sinu. Kelebih agi lebuh tudah meda gaya pendiau bangkai apai enggau indai iya baka ti benung lina. Gaya mua seduai iya chukup tampak bebendang dipeda baka ke enda parai. Apai, indai, chukup muntang meh seduai ninggalka aku kediri-diri. Iga seduai bangat enda kasihka aku nyadi anak patu balu dalam sekelip mata. Agi belala aku meraya ba seduai, apai, indai, angkat seduai. Nyau sinu leka leka sabak tudah Malang. Hari lemai tadi lebuh niki ke bangkai apai seduai indai iya, sesikin pemalang nadai nginsit ari sapat. Tak dedugau tudah nunga bangkai apai enggau indai iya ti udah enda benyawa. Sinu, ukai bebulan sinu ditinggalka orang tuai lesi nyau sereta. Berasai puang sereta petang pengidup Malang. Nadai agi senaya indai iya dipeda angkat tumu pagi berapi ke sida tiga. Nadai agi mega dipeda senera apai iya benung bekedugau sebelah ruai sambil nyeruri pukat enggau jala. Nadai agi didinga auh nyawa indai iya ngangauka makai. Nadai agi mega didinga sangap nyawa apai iya rerauh mai iya nurun gawa tauka begiga ke tanah. Nyau patah pemangai tudah Maling ditinggalka apai seduai indai iya sereta lesi. Unggal, nah makai mimit anang kelalu nitihka ati ngaika nuan empu sakit. Enti nuan sakit, sapa ti beranjungka apai enggau indai nuan ke pendam pegila. Pia ku Jawing nguji ngenyamaika ati bakih iya nya. Peda iya, nyau bangkung mata tudah. Mua iya berupai puchat kelat. Malang semina ngilik ke pala chapek ti berisi asi enggau lauk ti disuaka Jawing lalu dia ke tisi. Nyau ngenung baka empelekung mabuk embuh ngetu baka puyu mabuk keruh tudah Malang ngemataka pemakai nisi iya dia. Makai mimit au ingat unggal. Iya ke udah parai tetap parai enda ulih nikau pulai agi. Kitai ke tinggal tu teruska aja meh pengidup. Bisi maya nitihka letak Petara dia kitai mega deka pulai ngagai dunya sebayan. Nya alai kitai enda ulih kelalu balat tusah ati nangika ngachau pengerai diri. Enti apai enggau indai nuan agi idup, tentu seduai enggai meda nuan balat tusah ati baka tu, ku Jawing sambil nempap tanan bau bakih iya nya. Malang enda nyaut seleka mukut, enda malas seleka beras. Mata iya semina malik ngagai bangkai kedua orang tuai iya ti gegaring ba dalam sapat. Taja pen tu rumah ujih enggau bini iya semina apai iru apai indai iru Malang chukup sayau ke seduai iya lebih ari semua utai ba dunya tu. Malang lalu ngering kediri deka angkat. Ati iya tak ngenyit berasai ke ketap. Runding iya pen berasai puang sepuang-puang iya. Pala patung nyu berasai lemi, pala ngenyit berasai berat sereta utai peda nyau rapas-rapas. Enda berasai Malang pen lalu rebah lalu enda nemu utai agi. Semina pending iya aja asai ke bisi ninga sangap nyawa orang ngangau ke nama iya. Lebuh ninga bisi sangap nyawa ngangau ke nama iya, dia deh Malang lalu belubah nguji menchelak ke mata. Pala iya nyau tetengut. Lebuh ke udah menchelak, ati Malang berasai chukup alit meda utai ngelingi iya maya nya. Taja pen enda tentu terang dipeda mata laban diserumba pemetang malam. Tang Malang ulih melaba diri dini alai meh nya. Eh, baka ni aku tu terengkah ditu. Tadi tak benung bekedugau aku tu nunga bangkai apai enggau indai ba ruai. Ni maya aku tu tak rembus kitu pia ku Malang bejaku kediri. Puas iya berunding tang mimit pen iya enda ulih ingat baka ni iya tu terengkah ba langkau umai ning Ibu Senia. Tulung, lepaska aku. Anang menyati aku. Pedis, tulung. Berasai tegepang ati Malang lebuh tedingaka munyi auh nyawa orang indu. Asai ke semak iya munyi nya. Puas ke gegilau beratika utai dalam langkau niang Ibu Senia. Dia deh Malang tepeda ke senaya tubuh dua iku orang, siku lelaki, siku indu. Baka ti benung beleman. Nadai selambau ubung malut tubuh seduai iya. Tang meh indu nya baka ke benung ngelaban dipeda mata Malang. Langkau nya semina diterang ayas ari panchar bulan kembung ti menselit ba selepak lubang dinding papan. Nangi utai ti enda manah nuntung indu nya dia deh Malang lalu beguai-guai angkat. Lebuh iya udah semak enggau lelaki enggau indu nya tadi dia deh kandang dada Malang asai ke dipandam. Lelaki ke benung masung indu ti dipeda Malang nadai daya deka ngelaban. Sial, ku Malang nyerauh lalu nguji ngejuka tubuh lelaki ti benung ninggang tubuh indu nya. Sekali agi ati Malang berasai alit laban anang ke telentang. Ngizit mimit penap meh tubuh laki nya lebuh dijukka Malang. Lelaki enggau indu nya baka ke enda meda Malang ti benung dedegi nisi seduai iya nya. Bai ati balat pedis meda indu nya nyau balat dipenyati baka nya. Sekali agi Malang nguji nyipak belakang lelaki nya tadi. Sekali agi ga tubuh lelaki nya nadai nginsip. Nyau majak nyinuk meh laki nya ngereja utai ulah ke jai. Puas ati aku senia. Aku ti ingin ke dek ngelama tu tang ujih dikerindu ke dek. Ujih meh laki orang, laki bakih dek empu. Nama kebuah dek naruh ati ngagai iya? Aku tu udah lama nganti dek tang mimit pun enda dikemuning ke dek. Pia ku lelaki sambil nya sambil tuchum. Tuchum puas ati meh laban udah ngulihka tubuh indu indu nya. Muga guai iya ngerasukka gari iya baru. Indu nya tadi mega lalu beguai-guai nyengkau pua dikena ngelamun tubuh iya. Nyau sesikuk tudah sambil nyabak mampul mua. Chukup kempang ati dek menyati aku baka tu. Bisi balas hari ulah jai dek nya ila. Tau kingat ke dek jaku aku. Enda lantang idup dek udah tu. Pia ku saut indu nya enggau sesabak. Lelaki nya semina tuchum nyemila. Iya lalu beguai-guai pansut ari langkau indu nya tadi ninggal ke indu nya kediri-diri. Nyau sinu ati Maling meda utai ti udah nyadi ba mua mata iya maya nya. Bendar iya belum ati, baru iya nemu diri nyau neresap ngagai dunya ke dulu. Indu ti dipeda iya kena pasung nya tadi ukai orang bukai, iya nya Ibu Senia empu. Tang. Lelaki ke masung Ibu Senia enda tentu dikelala Maling. Tang ati iya ulih melaba sapa bagi lelaki nya. Pengudah nya, enda nemu baka ni udah siti siti utai ti nyadi kelia tak ayan ngenda magang ba mua mata Malang. Hari malam, Ibu Senia beranak ke siku anak lelaki ti disambut indai indai iya Malang empu nyentuk ngagai baka ni pemarai Ibu Senia. Sida serumah ke bukai sereta pemarai apai enggau indai iya empu. Semua utai ti nyadi ngasuh ati Malang balat tegepang sereta enda ulih diterima lalu. Mimit pa Malang nadai nyangka ibu senia nya indai ti ngadaka iya. Laban sebedau tu apai enggau indai iya nadai kala madah sapa bagi indai ti ngadaka iya. Nya pen atas peminta ari Malang empu. Malang nyai nemu sapa bagi ti ngadaka iya ke dunya lalu muai iya baka utai ti nadai rega. Nuan indai ada aku. Nuan ti udah begadai seput ngadaka aku. Taja pen ngelama tu aku enda nemu sapa nuan ti kebendar iya. Patut meh nuan chukup siru sereta mentas enggau aku ngelama tu. Ku Malang bejaku sambil murie ai mata ti beterenyui pansut ari kantung mata. Asai ke dipandam dada iya maya nya. Seput asai ke mengkang ba kandang dada pedis deka disintak. Lebuh Malang tegenung belum ati ke utai ti nyadi enda mukai-mukai, iya ulih meda semua utai ti nyadi lalu nama kebuah pemarai Ibu Senia enggau sida serumah ke bukai. Asai ke enda pechaya Malang enggau utai ti dipeda enggau anak mata iya empu. Enti dipeda enggau mata kasar, nadai sapa-sapa ulih nyangka pemarai Ibu Senia bisi kait enggau pengawa sereta ulah ti digaga iya empu lebuh iya agi idup. Ibu Senia parai ketegal utai ti dikembuan iya empu. Utai nya diulih iya ari siku maning. Maning ti chukup dikelala bala mayuh. Tang sayau laban maning nya udah nadai agi idup ba dunya. Iya ditemu parai ba bilik iya empu. Nadai siku sida serumah nemu iya udah madamka seput. Laban iya ti jarang pansut sereta enda nyengulai sida serumah ke bukai. Senia. Nyadika ganti aku deka minta siti. Ukai nyamai aku deka ngulihka utai tu. Din aku betapa dalam gua ba puak kampung pengelama tujuh hari tujuh malam. Enselan pinta aku enda bangat mar. Enda mega pedis deka digiga. Ku maning nya tuchum nyemila sambil murus ragum iya ti panjai naka dada. Tajam perening anak mata iya ngagai Senia. Ati Senia balat geketap. Ati iya mega ulih nyagam nama utai dikinginka maning nya. Maning sangin. Maning ti udah ditemu bulu. Semua orang indu deka lemi ati tiap kali beperening mata enggau iya. Padah ke dia meh wai maning. Semua peminta nuan enggau naka iya ulih aku nurutka. Amat meh tuju ati aku ulih dijapai, ku saut Senia. Iya pun lalu mantaika tuchum ti pemadu manis ngagai Maning Sangin. Aku minta tubuh nuan senia. Tubuh nuan. Nya aja. Udah nya, baru aku nyaup nuan nyapai juluk ati nuan nya, ku munyi saut manis angin. Taja pen dalam ati senia enda setuju, tang iya mansal diri nangkun kepala sambil mantaika tuchum manis. Iya enda ngira pengawa dikerejaka iya nya salah. Bai ati kelalu keran ngujung ke senia, nyau buta ati lalu pabuk runding. Udah lama iya bisi ati keran ke ujih tang meh menti dulu ngelampat iya. Nadai iya ngira menti ti udah dipadu jadi enggau ujih. Amat meh ujih ulih diempu iya, dipenggi iya siku. Nyau ngilik kepala tudah Maling lebuh iya nemu ibu senia kala ngereja pengawa ti enda manah dikena ngulihka apai iya Tun Rumah Ujih. Dipeda Maling nyengela nyengenda utai ti dipinta ibu senia ari manah sangin. Utai tu enda tau dikembuan sebarang. Nuan mesti deka meri iya pemakai tiap kali bulan pasang kembung. Pia ku Manis Angin nerang ngagai Senia sambil anak mata iya enggai badu-badu merening ngagai tubuh siku nya. Padah dia meh maning. Nama pemakai utai tu. Aku deka nurutka aja. Amat meh ujih jadi enggau aku, ku Senia enda sabar. Dareh. Dareh nuan empu. Lama Senia enda bemunyi. Mimit pia enda engkeretik ninga utai ko Manang Sangin. Bai ati kelalu amu runding nyau pabu dia deh senia lalu setuju. Au meh aku terima aja, ku saut senia pandak. Sekali agi Malang nyau bepurus dada. Tang iya berasai lantang ati laban sepemanjai umur niang apai iya Tuan Rumah Ujih. Sekali pen enda kala didinga rita apai iya begila ke orang bukai. Semina apai iya enda tentu bepengerai baka orang bukai. Suah udah berubat, ari ulu nyentuk ke ili tang apin ga tudah suman. Tiap kali bulan kembung pasal penuh dia deh apai iya lalu sedanah madah ke diri pedis dada lalu senat seput. Tang enti bulan bebali pulai baka selama dia deh apai iya baka ke nadai nama-nama. Regas ulih nurun gawa ke tanah enggau sebelah umai sereta nurun ngasu begira ke jelu sebelah kampung. Nyangka utai ti dikena apai ngibun diri ngelama tu chukup bisa. Enda mudah kabau ngapa nya alai ibu senia enda tulih ke ngapa pia ku telai ati Malang. Udah nya utai dipeda Malang pan lalu berubah. Peda iya ibu senia. Kediri-diri ngali ngenat kediri baka udah ngelaban panas ngetau besari-sari. Buk iya udah bebalik burak, kulit tubuh berupai ngeredut. Baru deka ngelelapka mata tudah. Peda bisi senerak chelum enggau mata ti bechurak mirah mansau benung dedegi sambil ngemataka ibu senia. Gaya mua utai nya enda tentu tampak dipeda laban dalam langkau maya nya petang laban hari udah bebali silau. Senia. Dek udah bula ke semaya. Seput dek deka nyadika genselan, pia ku indu antu ti benung dedegi ba ujung kaki Ibu Senia ti benung gali. Nyau pija leka mata iya ke besai nya merening Ibu Senia. Ibu Senia lalu beguai-guai ngangkatka diri. Iya nguji deka nyengkau lungga mau pesaka mit ti diselitka iya ba selepak gelegar. Apin sempat jari iya nyapai lungga mau nya. Peda iya, indu antu nya udah dulu nyekek iya ba rekung. Ibu Senia lalu nadai daya seput asai ke mengkang ba kandang dada. Enda ulih disintak. Semina mata iya aja ti agi pepesap ngemata ke indu antu ti benung nyekek rekung iya ngena dua piak jari. Ai mata Ibu Sania lalu beterenjui ngenang semua penyalah ti udah digaga iya ngelama tu. Ketegal ati ti kelalu kepapa, kempang ati ngaga sempekat enggau antu sitan, ketegal pengerindu ba ati ti udah kelalu dalam enda ulih dilupai sereta dikikis ari ati. Pengerindu ti ngantu iya siang enggau malam. Ibu Senia lalu milih jalai ti salah. Dek empu entaruh ke seput dek. Diatu aku datai nagih semaya dek suba. Dek nadai ulih lari agi. Ku antu indu nya lalu nyekek rekung Ibu Senia enggau naka iya pemendar. Ibu Senia nadai daya deka ngelaban jauh agi deka nyaut. Mulut pen udah tetikup. Iya ulih ngasaika seput. Iya nyu makin lama makin serekat. Chukup pedis deka disintak. Makin lama pala patung majak berasai lemi. Ibu Senia ulih ngasaika tubuh iya udah enda ulih berindik ba gelega langkau nya agi. Asai ke udah terebai dipuput ribut meh tudah tuai. Enda berasai dunya asai ke ngetu utai peda ibu senia nyau majak rapas. Iya nemu sebarang maya seput iya ulih tekelap padam. Deka nesal tang udah nadai reti tegal pengesai ati ti amu ngujungka seput diri nyadika genselan. Semina ai mata aja ti nelian baka beris ai ujan. Parai meh dek senia. Pia ku inu antu nya. Pulai baru ngagai malam rabat ke niang tuai rumah Ujih enggau indai Malang. Sekali agi pendiau Malang baka ke bisi ninga sangap nyawa orang ngangau ke nama iya. Pia mega tubuh iya asai ke dirusak orang. Belubah Malang menchelakka mata lebuh ngasaika mua diri dipesi ngena ai. Lebuh udah menchelak, dia deh Malang meda Jawing benung duduk nisi iya sambil ngusek pengusek meh tubuh iya. Pelik Malang kiba kanan, tak sida iya serumah magang benung ngelingi iya maya nya. Akai dai unggal, nyau kesal asai ati kami kasek ke nuan. Tak nadai kebuah nuan temu terebah lalu luput. Nama enda dapat nuan? Pia ku Jawing. Berupai irau ba gaya mua iya maya nya. Iya lalu nulung ngenudukka Malang. Tubuh Malang lalu disandihka iya ba tiang ruai. Jawing lalu nyurungka sechangkil ai amat ngagai bakih iya ti baru udah ngeleda nya. Peda, nyau berumban Malang ngirup ai ti disuaka Jawing. Berasai lantang kandang dada lebuh ai ai amat nya mansa batang rekung. Seput pun berasai nyamai disintak. Nyau bepeluh tusur meh tudah Malang lebuh ingat ke mimpi iya. Baru iya nemu batang cherita ti kebendar. Baru iya nemu nama kebuah pemarai Ibu Senia enggau sida es rumah ke bukai. Ibu Senia parai ketegal ari pengawa enda manah ti udah dikerejaka iya empu lebuh iya ke agi idup. Mimit pemalang nadai nyangka Ibu Senia kempang kempang ati ngaga utai ti baka nya. Ibu Senia parai ketegal ari utai ti dikembuan iya empu. Utai nya udah nagih semaya ti betaun udah digaga Ibu Senia enggau iya. Ketegal ulih jai kitai serumah ti kala menyati iya. Ngujungka Ibu Senia lalu nyimpan dendam. Ibu Senia ukai semina nyimpan dendam ngagai orang ti menyati iya aja. Tang meh nyengkaum peturun orang ti kala menyati iya mega. Laban udah kena bungkus sumpah Ibu Senia ngujungka pemarai enda ngetu nuntung kitai serumah, pia ku Malang Nusi. Nyau tebelenga lilih sida serumah ninga utai ke ditusi Malang. Siko pen nadai engkeretik sereta bemunyi. Semina bisi didinga sida ke indu betelai enggau pangan diri. Sambil ke betelai, anak mata sida dituju ngagai Malang ti benung duduk ba tengah ruai. Wai dua Malang, temu sapa ti menyati Ibu Senia? Pia ku tanya siku ari sida serumah. Malang engkunduk lalu nangkunka pala. Enda chukup kering ati iya deka madah sapa ti bempu pengawa ti enda manah nyentuk kempang ati munuh apai enggau indai iya. Mimit pemalang nadai nyangka orang ti chukup dipechaya sereta dikarapka iya ngelama tu nya meh orang ti udah menyati Ibu Senia enggau apai seduai indai iya. Semua anak mata merening ngagai Malang. Peda sekeda, nyau ngansik sesemek ngagai Malang laban deka ninga ari mulut Malang empu. Belubah Malang nangkunka pala. Baru deka ngangkatka diri dia deh sida sekayu rumah ti benung bekedugau ba ba ruai sida Malang. Nyau chapuh lebuh ninga Apai Jawing enda mukai-mukai nyau rerauh baka orang ti udah lenyau runding. Ama nya ketawa, ama nya nyerauh sereta ama nya nyabak ga tudah sebelah ruai. Perening mata iya semina nuju sadau. Nyau ngelanit ke atas. Indai Jawing nyau enda ngetu ngusek pengusek tubuh laki iya. Jawing seduai Malang nyau geleg ensai angkat sereta lebuh meda apai Jawing nyau kasek sebelah ruai. Senia, taja pen dik udah nyadi antu, mimit pen aku enda takut ke dik. Tegal dik suah enda ibuh ke aku suba ngujung ke ati aku nyau majak gidan lalu masung dik. Ngujung ke dik ngandung lalu ngada ke anak ampang dik. Nyin. Nyin iya anak ampang dek, ku Apai Jawing nyau engkakah sambil nunjuk ngagai Malang. Dek ujih. Tegal senia lebuh pengerindu ngagai dek ngujungka iya enggai nerima aku. Tegal dek jadi enggau menti semua reta pesaka diungkupka apai menti ngagai dek magang. Aku ti nyemilik sida iya ari mit nadai bulih nama-nama. Nya ungkup dik enggau bini dik diberi aku pengaruh. Ku Apai Jawing engkakah ketawa ngelesei ke senera Ibu Senia enggau Tuai Rumah Ujih ti merening tajam ngagai iya. Makin lama makin mayuh bala sebayan ayan nyengenda ba mua mata Apai Jawing maya nya. Diperatika Apai Jawing siku-siku bala sebayan ke datai dia. Dia iya meda semengat sida serumah ke bukai ti parai dibunuh iya ngena pengaruh. Benung deh degi bediri ngelingi iya kelimpah ari semengat Ibu Senia enggau Tuai Rumah Ujih. Dinga munyi uduk nyau merung ba baruh rumah. Pia mega manuk enda ngetu empekak baka ke bisi utai dirara mechah ke sengian malam ti udah ngalih ke tengan. Bisi mega didinga enda nyaleh baka auh nyawa orang indu ti benung dui-dui nyabak ngasuh ati sapa-sapa ti ninga nyau berasai takut. Sida serumah nyau enda tepansut ke leka jaku meda utai ti benung nyadi maya nya. Nyau bediri magang bulu pegu. Jari nyau mampul lubang idung lebuh bau but ti enda temu ari ni penatai nyau ngemenuh ke tiap sukut ruai. Nyau ketap-ketap asai dalam ati sida laban nemu bala sebayan bisi nyelepak entara sida taja pen enda ulih dipeda ngena mata kasar. Sida ke indu belubah nginsit ari penuduk sida nuju nalan sida ke lelaki. Maya nya ati sida ulih nela sereta melaba nama kebuah rumah panjai sida bangat angat sereta nama kebuah semengat sida serumah ti udah parai balat sigau. Kelebih agi semengat Ibu Senia. ti selalu ngayanka diri ba mua mata sida serumah. Apai. Oh apai, lapa nuan nyu nyebut utai ngapa? Umbas nya seredah. Ngeleda agi nuan, pia ku Jawing sambil mesi mua apai iya ngena ai. Kuyu apai iya ditempap iya. Indai Jawing semina beratika aja ulih laki iya enggau kening ti ngeriut. Ati tudeh nyau balat tegepang ninga tiap leka jaku ti pansut ari mulut laki iya empu maya nya. Antu di senia. Anang ngachau aku. Dik udah parai. Nemu? Enda mukai-mukai, nyau engkechit Apai Jawing ari penuduk iya ti enda jauh ari sapat ning Tuan Rumah Ujih enggau Indai Malang. Iya lalu lari ngelingi ruai baka ke bisi utai ti ngagai. Meda ulih laki iya baka nya, Indai Jawing lalu angkat. Pia mega Jawing ti benung duduk nisi Malang nyau bela ensugau angkat meda ulih apai iya ti balat nyelai nya. Sida serumah berasai alit ati meda ulih Apai Jawing ti nadai kebuah temu te ensugau angkat lalu rerauh lari ngelingi ruai. Peda nyau bendar Jawing enggau indai iya nguji ngagai lalu nangkap Apai Jawing. Pengudah mujur nangkap apai iya, Jawing seduai indai iya pan lalu merekuh ke tubuh apai iya ti balan kuda. Nyau ke ka enda alih diperekuh seduai iya mindai, rangkal tubuh apai Jawing nadai ga bangat besai. Tang alit ati Jawing lebuh meda apai iya ti chukup kering meh. Peda Jawing leka mata apai iya nyau melut. Perening mata iya semina nuju siti iya nya nuju ruai sida niang ibu Senia. Senia, enda puas ati dek pia. Udah parai agi gading ngachau aku. Ku Apai Jawing nyau lelekik ketawa. Peda iya sendera Ibu Senia enggau sendera sida ai serumah ke bukai benung terebai ngelingi iya dia. Buk Ibu Senia nyau panjai merundai negu gelega ruai. Mata Ibu Senia nyau mirah mansau sereta dedegar. Dilih iya nyau panjai pansut ari mulut. Ai liur nyu bentali ngeritik ari dilah iya. Makin lama makin semak senera ibu senia nya enggau apai Jawing ti benung diperekuhka anak iya enggau bini. Apai Jawing, Dek udah munuh menyadi aku indai Malang enggau laki iya Tuan Rumah Ujih. Seduai iya nadai kala jai jaku enggau dek tang dek udah munuh seduai iya. Aku datai deka bebalas, bebalas ke pemarai seduai iya. Lalu aku mega deka bebalas laban dek udah masung aku suba. Peda, nya udah terengkah ba rekung Apai Jawing jari semengat Ibu Senia. Nyau jejengap meh Apai Jawing dichekek semengat Ibu Senia. Peda mata chelum iya udah ngelanit ke atas. Parai meda Apai Jawing. Udah tu legi gintir anak enggau bini dei. Apai Jawing pan lalu merening mua bini iya. Nyau nadai daya agi iya deka ngelaban. Semina ai mata iya aja ti bekeberai naya. Seleka jaku pun enda tepansut Apai Jawing nemu seput iya udah datai ba pengujung. Maling ti ari tadi berati lalu beguai-guai angkat napat ke sida Jawing. Maling ulih meda enggau silik semengat Ibu Senia ti ayan nyengenda benung nyekak Apai Jawing. Maling nemu semina iya enggau Apai Jawing aja ulih meda semengat Ibu Senia maya nya. Sida serumah ke bukai semina beratika aja utai ti benung nyadi. Sida ke bukai laban ke ulih nyagam nama utai ti benung nyadi ba mua mata sida. Tang sida enda berani bemunyi, semina betelai dalam ati diri aja. Sida ke indu peda nyau beberap ke pangan diri empa penakut bala sida maya nya. Indai, ampun ke meh Apai Jawing. Anang ngukum iya indai, kasih ke iya. Kejuk ke aja meh Petara malas semua. Ampun ke iya indai, ku Malang lalu nyerugeng nisi semengat niang ibu Senia indai ada iya. Apai Jawing udah sesikuk nyabak. Anak mata iya enda ngetu gegilau begiga ke senera Ibu Senia. Tang, lebuh semiup angin mansa mua Apai Jawing enda mukai-mukai, iya ulih tepeda ke semengat semua sida serumah ti udah danjan ba jari iya. Ampun ka ku Senia. Aku besabi ke penyalah diri ba mua bala mayuh. Aku meh lelaki ti udah masung nuan suba ngujung ke nuan lalu ngandung. Ampun ka ku Senia, ku Apai Jawing. Semuti ke bisi didinga sura nyawa iya. Jawing enggau indai iya semina beperening pangan diri. Sekali agi ati Jawing asai ke disayat ngena lungga lebuh meda ai mata indai iya labuh bekeberai. Mimit pen ati iya enda nyangka apai ti udah ngadaka iya ti mayuh nangkan iya enggau leka jaku ajar ngelama tu udah kempang ati ngereja pengawa ti enda menuku. Nyau teduduk Jawing lalu nensam kepala ngenat ke pemalu. Chukup tebal asai kulit mua iya maya nya. Pengasai ati beserampul, pedis, malu, tegepang semua beserampul nyadi siti. Malang anak indai ampun ke indai anak. Indai enda ulih ngemesai ke nuan ngelama tu. Indai udah nyerah ke nuan ditupi orang bukai. Ampun ke indai anak. Ku semengat Ibu Senia. Peda belubah-lubah iya ngelengka ke rekung Apai Jawing. Nyau rebah meh tudah Apai Jawing. Indai Jawing lalu beguai-guai napat ke laki iya ti udah gegaring ba tengah ruai. Kedap Apai Jawing lalu diabas. Berasai nyamai mimit anak ati iya lebuh nemu laki iya agi idup. Jawing agi nukung ba teluk dinding. Nyau nang keretik tudah maya nya bai ati kelalu balat tegepang. Semina ai mata iya aja ti labuh bekeberai pengasai dalam ati nadai temu tunga kelebih agi meda mua tudah indai iya maya nya. Indai, pulai meh ngagai menua asal kitai. Ila bisi maya aku nitihka nuan lalu nitihka apai seduai indai mega. Belelak meh indai ba menua baru nuan. Mupuk meh indai. Ditu ukai palan alai nuan agi, pia ku Maling. Ulih dipeda perening anak mata Malang ti penuh pengarap enggau pengasih ngagai semengat Ibu Senia. Taja pen ngelama tu iya enda nemu sapa tangkai kamai ti udah besabur nyawa ngadaka iya ke dunya. Taja pia mimit pen Malang nadai ngambi ati. Jauh agi deka ringat ngagai indai kandung iya. Semengat Ibu Senia semina tuchum merening Malang. Taja pe semina rapas dipeda Malang ulih meda mua semengat indai iya makin lama makin bebalik bajik baka iya ke agi idup. Malang mega ulih meda ai mata indai iya Ibu Senia ti benung nelian niti niti kuyu taja pe semina senera. Makin lama nyau makin rapas nera Ibu Senia dipeda ngujung ke iya lesap ditelan kabut malam. Berasai lantang ati Malang udah tetemuka saut ngagai semua tanda tanya iya ngelama tu. Semua utai ti nyadi ngelama tu bepun ari iya empu. Ketegal amu enggau reta dunya ngujungka iya kempang ati munuh Tuai Rumah Ujih enggau Indai Malang. Tegal semua keresa ba bilik tuai diberi ngagai Tuai Rumah Ujih lalu nadai mimit diungkupka ngagai iya ngujungka ati Apai Jawing lalu nyimpan dendam ngagai Tuai Rumah Ujih. Pia mega Apai Jawing chukup pedis ati meda Ibu Senia enda kala nyambut pengerindu iya lebuh agi biak laban ti labuh pengerindu ngagai Tuai Rumah Ujih ngujungka Jawing balat agi bedendam enggau Tuai Rumah Ujih. Tang meh, api dendam ti udah lama nyerarai nya nyau makai diri iya empu. Pia mega niang Ibu Senia tauka indai ada Malang empu. Seput iya diambi utai ti dikembuan iya empu ngelama tu. Utai ti dikena iya ngambi ati Tuan Rumah Ujih lalu deka ngerampas Tuan Rumah Ujih ari indai Malang. Nya kebuah Ibu Senia. Nyerahka Malang ngagai Tuai Rumah Ujih melaki bini lebuh iya baru ngadaka anak ngambika anak iya nya ulih nyadika umpan dikena iya ngerebut ati Tuai Rumah Ujih. Lebuh ati udah kelalu gelegis sereta chelum ngujungka Ibu Senia kempang ati nanchum bakih iya menti ari belakang. Enda iya ngira pemanah sereta pementas sida menti sebilik ti kala nulung iya lebuh ditinggalka apai enggau indai iya parai lemas. Tang meh sayau seribu kali sayau laban pengingin ati iya ti siti nya enda kala mujur. Tuai Rumah Ujih enda kala tekuing runding deka bedua pengerindu iya ngagai indu bukai kelimpah ari ngagai bini iya empu iya nya Indai Malang tauka Menti. Belebuh maya ke lebih agi maya hari malam datai nyapa. Bisi mega ati tu rumah ujih temu utai singau-ingau ngening ibu senia. Tang mih nasib iya jampat ngeleda lebuh meda mua mata bini dik sayau. Meda juluk ati iya lalu enda mujur ngujungka ibu senia nyau enggai nurutka peminta utai ti dikembuan iya agi. Ngujungka utai nya lalu nagih seput iya baka ke udah disemaya. Nitihka semaya, Ibu Senia mesti beri makai utai nya, makai darah iya empu tiap kali bulan pasang penuh. Tang meh ketegal iya pedis ati ngujungka iya nyau enda ingatka agi semaya ti udah ditempa iya empu ngujungka seput iya nyadika ganti. Enda berasai udah manggai lima bulan apai enggau indai iya pegi ninggalka Malang. Pengidup Malang berasai chukup puang sekumbang udah nyadi anak patu balu. Belebuh maya enti bisi awak Malang nurun ngabas pendam apai enggau indai iya. Pia mega pendam indai ada iya, Ibu Senia dikena iya mantupka pengelengau dalam ati. Sekumbang pengawa iya ti udah tebantai ba mua bala mayuh lebuh ke rabat Ketuai Rumah Ujih enggau indai indai Malang empu dia deh pendiau Apai Jawing udah enda baka suba. Iya suah duduk tegenung ba tanju sereta enda pejaku agi. Kadang-kadang iya nyerauh nyabek lalu ketawa engkakeh kediri-diri. Bisi mega sida serumah suah meda iya bejaku kediri sebelah ruai. Iya udah enda ngelala sida serumah kelebih agi anak enggau bini iya empu. Apai Jawing baka ti idup ba dunya iya empu enda nyaleh baka orang ti udah enda betul runding. Sabar meh unggal. Anang sesekali lejuk ngintu apai nuan empu. Taja pen iya udah sempurna enda sempurna agi. Ibun kerengkun enggau naka pementas apai enggau indai nuan sagi seduai iya agi bisi. Peda aku, ukai bisi sapa-sapa agi ba dunya tu. Tak kediri-diri aku aja meh neruska pengidup ba dunya injau tu. Pia ku Malang ba lemai siti lebuh iya ke duduk ba pelamar rumah panjai sida iya enggau Jawing sambil ngemataka apai Jawing ti benung dedurah bejaku kediri ba tanju. Anang irau unggal. Seagi kedap aku agi mengkang ba kandang dada apai enggau indai tetap aku jaga enggau manah. Nuan mega anang ngumbai diri nadai sapa-sapa. Aku tu menyadi nuan. Nyin apai tua. Unggal, ampun ke semua penyalah apai ngagai kita sebilik ngelama tu. Kenua indai mimit pen nadai kala nemu ulih iya ti bansa nya. Ampun ke apai au, unggal, ko Jawing meremi bemua Malang. Enda berasai ai mata lelaki iya nyau labuh bekeberai laban kelalu sinu ngenang Malang ti enda kala nyimpan dendam enggau iya. Malang semina tuchum lalu nangkun kepala. Belakang Jawing lalu dipurus nandaka iya enda nyimpan dendam enggau semua utai ti udah nyadi. Nadai mulaika penguntung bedendam enggau diri menyadi. Ba iya, semua nya udah diatur Petara lalu iya pechaya atur Petara nya nadai penimpang. Ari jauh ba pendai rumah panjai sida dia Malang ulih meda sendera apai enggau indai iya bekenaka gari bechurak burak benung bediri lalu tuchum ngagai iya. Chukup tampak bebendang gaya mua seduai iya dipeda Malang. Malang pen lalu malas tuchum seduai iya enggau ati ti penuh lantang. Lantang ketegal ati iya nadai nyima sereta enda nyimpan dendam. Sereta lantang laban nemu apai enggau enggau dua iko indai iya nya udah idup meruan ba dunya baru. Nya neh berasai sinu ngening ke tudah Malang ba pengujung jerita kitai. Semua utai ti nyadi ba dalam cherita kitai ke sekali tu tau diambi nyadika pengajar, nyadika teladan dalam pengidup kitai. Anang sesekali ngaga pengawa ti ngelaban ukum sereta atur Petara. Pia mega anang ketegal reta dunya injau kaul kitai diri sebilik nyau pechah beleh. Enda berasai nyau udah ambih jerita kitai. Terima kasih nuju pengarang jerita kitai madik Violet Rose. Manah amat asil keranyai jari iya. Bisi hari tauka bisi maya kitai mansutka jerita betampung baru ba ruai tu. Barang sapa kita ke bisi pengelandik ngarang jerita betampung ke deka disadaka nengah ruai Kumang, kita tau nganjung ngagai nombor WhatsApp tauka ba Facebook Messenger ruai tu. Bah. Anang irau kita wai madik laban aku sigi deka datai baru baka pengada mata panas enda bula ke semaya sagi dunya bedau bekalih mengkang baka selama. Enti leka jaku aku bisi enda engkeman didinga minta ampun ku wai madik laban penemu aku agi keru baka pekuk selur rebung. Baka purang merekah ujung. Betemu baru kitai ba video ti ka datai. Nya aja ari aku ari ruai Kumen Channel. Selamat malam bye bye.